Ad txedmeḍ ar tameddit, mi tewwḍeḍ s axxam, am umecṭuḥ, am umeqqran, ur mi tenniḍ awal, wala k-id-yerr 100. Ṭṭbib yella, lmeɛna ulac, ddwa tella, ḥellu ulac. Tenna-yas tmurt-nneɣ ɛzizen, tajaddit n baba, tenna-yas ad teḥṣum ansi wen-d-ikka waṭṭan-a. Teǧǧam tin n baba-twen, truḥem ur d-teqqilem ara. Tessawal-d ḥedd ur tt-yeɛni ara. Tenna-yas ruḥet ad neɛqab, ma d ig Rebbi ur d-neɛqabem ara. Sselṭan-nwen d mmi-s n leḥram, dderya-nwen d izerman, tulawin d tiɣirdmiwin. Ad txeddmem ur tqeṭṭɛem ara, acmu ur tṛebbum ara, ad d-tarwem ur s-tenfiɛem ara, ad tɣermem ur tfehmem ara, ad tzewǧem ur thennayem ara, ad tebnum ur tzedɣem ara. Lukan i ken-ihda Rebbi ad tetbeɛem tajaddit n baba-twen, ad tilim tgerrzem, xaṭi d aṭṭan fell-awen ur yettili ara. Fcicik d lamwaẓ fell-awen ur yelli ara. Ad tettixrem i zzwaǧ n dqiqa d ufurgu, fell-as ur terbiḥem ara. Win yekkren ad yexdem axxam, ad iciwer leḥbab-is d waddin-is merra, ad s-d-fken ayen lɛali, ayen diri ur k-ttmuddun ara. Deg yiḍ merra teṭṭseḍ ad tmeyyzeḍ lehdur-ik d-nnan. Ayen i k-yehwan tuɣeḍ mebla ṣurdi, tesɛiḍ lfayda, win ur k-yehwa ara fell-ak ur yeṭṭiɛ ara. Deg yiḍ merra teṭṭseḍ ad tmeyyzeḍ lehdur-ik d-nnan imeddukal-ik. Ayen lɛali tesɛiḍ lfayda, ayen n diri fell-ak ur yeṭṭiɛ ara. Ṣṣbeḥ ad d-tekkreḍ ad tciwreḍ baba-k d yemma-k, ṣṣbeḥ lxir fell-awen a baba d yemma-k, ma yemma merṭayen akk ya. 9 cchur i tɛebbuḍt-im, 20 sna deg Rebbi-m, ibeccan ur fell-am ur ttikiwen ara. Tura Sidi Rebbi ixleq ddunit ad teɛmer i wakken ur txelli ara. Ixleq argaz d tmeṭṭut ad d-akkalen, ddunit ad teɛmer ur txelli ara. Leɛbad ad ttɛicen, mi mmuten sin ad d-rren 10. Tameṭṭut mi ara taweḍ i zzwaǧ, bab-is ad tt-id-yernu ur teɛlem ara. Tawwurt ad tt-id-yaf tella ur teɣliq ara. Amɣar d temɣart mi d-bdan lehdur, wa d udi, wa d tamemt, amer tufiḍ ur tesfaḍ ara. Tameddit mi ara d-tawḍeḍ, ad s-tiniḍ i baba-k lɛeslama, lmalayek ad ilint fell-ak ur ttruḥunt ara. Ma d tura mi ntabaɛ zzwaǧ ufurgu d upurṭabl, ruḥet ad ig Rebbi ur d-neɛqabem ara. Aṭṭan yella, ḥellu ddwa ulac, ṭṭbib yella, lmeɛna ulac. Ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, kečč d aɛebbuḍ, akken tettaṭṭafeḍ ul-is akk ya. Yir sselṭan, yir tagmat, lḥikma tlawi. Ay argaz, ruḥ ad tawiḍ iri. Tid ixellun wwḍent-d, i t-yesterbaḥen fukken. Ay argaz, xdem neɣ qqim, ɛẓer neɣ qqim. Lukan i ɣ-ihdi Rebbi, ad netbeɛ tajaddit n waddin-nneɣ, deg-s ur nettruḥ ara. Ǧǧan-aɣ-d iberdan ur ten-nxeṭṭ ara. Aṭṭan d l'angoisse fell-aneɣ ur yettili ara. Imi neǧǧa tid n leɛwayed-nneɣ d baba-tneɣ, ala ntabaɛ ifurguten d lisimi. Win yufan imensi, leḥbab lfaḍur ur t-ittaf ara. Ay argaz lɛali. Tamurt ass-agi ad d-nini, ad neckeṛ tamurt n Bugersaf, meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut. Lḥemdullah, imi yeffeɣ leɛtab akkagini, rɣan akk medden, terɣa lqaɛa, terɣa igenni. Ass-agi leǧnas nǧeɛl, nruḥ ad necbu leǧnas, nuɣal d leɛrur n leǧnas. Imeksawen, inda 62 amcic d aṭrizur uccen d ameksa. Xedmen-aɣ le poisson d'abri, yerna-yaɣ service de plat. Asmi netbeɛ tajaddit n waddin-nneɣ ngerrez merra, ma d tura, amesmar yella, ampan iɛum. Dderya tella, nnfeɛ ulac, zzin yella, lbenna ulac. Imeɣriwen llan, tiɣimit ulac, tikli tella, leɛfu ulac, leqraya tella, lfehma ulac. Tikli tella, leɛfu ulac, leḥsab yella, tuffɣa ulac. Sselṭan yella, lḥeqq ulac. Kul axxam deg-s wa d aysi, drus akk Izzayriyen. Ur yelli wa idawen wayeḍ. Izzayriyen akk si défaut. Lǧens ur yecbi lǧens, mačči d lǧens. Mi truḥeḍ ɣer ṭṭbib, kečč d aɛebbuḍ, akken tettaṭṭafeḍ ul-is akk ya. Ya argaz lɛali, ass-agi ad s-nini, ass-agi ad s-nefk dduɛa i Wagersaf. Ad n-irḥem Rebbi, am win yemmuten, am win yeddren. Ad sen-ikemmel Rebbi deg lirada-agi yellan akka, cebbḥen lḥala. Lukan terbiḥ teswiɛt, wa ḥeqq Rebbi ar ten-tefkeḍ ar temdinin, ad n-turganiziḍ, ma tsetḥaḍ. Ad teṭṭfeḍ 20 n medden n Wagersaf, ad ten-tefkeḍ ar Tizi Wezzu, ɛamayen ad tt-rren d tamdint. Mačči d lexrayin-a. Asmi tɛawez teswiɛt, win yeṭṭfen akersi ad d-iɣleq awwur, mačči hna, mačči hna, truḥ akk mačči hna. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer teswiɛt ay argaz lɛali, lmuber ssawaḍen tiɣenǧawin ur d-ḥeggunt ara, rrezq illa, lbaraka ulac. Imerciyen xlan deg uxxam ulac. Leɛbad mi d-kker ṣṣbeḥ, acasi ɣer umerci. Am umecṭuḥ, am umeqqran, acasi ɣer umerci. Lmuber ssawaḍen tiɣenǧawin ur d-ḥeggunt ara. D acu? Inda 62, aṭas i ɣ-iruḥen. La tajaddit, la lḥerma, la lbaraka, la lmal ameɛzuz. Lmal yettawin laẓ, yettekkes lxuf. Ass-agi nuɣal kul axxam s lisimi, d ifurguyen, mi teḥwaǧeḍ Faḍma ulac Ǧuhra. Ɣur-wat ad tǧeɛlem ngerrez. Yenna-yas Leqbayel at nnif mmuten, ggran-d at lḥif, ḍerket akken i wen-ihwa. Mi d-ikker ṣṣbeḥ ad yimec neɣ d sdina, zerriɛa-s ur truḥ ur d-tuɣal ara. Ay argaz lɛali ur d-iqqim wara. Ad k-ibarek Rebbi, ad sen-nefk dduɛa lxir i Wagersafen, ad ig Rebbi ncallah, ad sen-ixeddem Rebbi am aggur n tegnawt, ad ig Rebbi ad xeddmen ad ferḥen, ad d-arwen ad nefɛen, ad ɣren ad fehmen, ad zewǧen ad thennin, ad lḥun ad ɛfun. Ma yella kra ggat Ṛebbi d kra yesɛedda taddart-agi.